Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Good morning, good afternoon, and good evening, fellow Sierra Leoneans. It depends to the time we get this message and any part of the world we dey. As today na the 10th of October 2024, fellow Sierra Leoneans, it's a very quick message. I believe say some of una bin yɛri yesterday or day before yesterday we the Women's Congress, we dɛn kɔl a seminar meeting, we the meeting is headed by the National Women's Congress leader, we na Madam Aro Bangura. I kɔl this meeting, i invite all the national executive and including the flag bearer and the presidential candidate, Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, and wi no se he is the leader, but dɛn se i nɔto leader, but only that wetin wi no, flag bearer, na wi vot fɔ am, fɔ mek am flag bearer, and also the people of Sierra Leone, dɛn nominate am, ECL sɛf nominate am as a presidential candidate of June 24, 2023 election. As far as wi concern, and wi no, the June 24, 2023 election nɔ ova yet. I stil de on the process. Dat pas blaynd man naw, na yu go no se it is done and dusted. Ɛn tank Gɔd, dɛn ɔl de de. So Madam Aro Bangura wit in women dɛn, dɛn ɔl, na dɛn invite dɛn pipul dɛn ya. As a de spik, a de tɔk to una, Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. As a de tɔk to una naw, Dr. Samura Matthew Wilson Kamara wit the executive of the party, dɛn ɔl de na di party ɔfis naw, ɛn misɛf sɛf Mohammed Moriba de na di party ɔfis, bɔt a jɔs disayd fɔ lɛ a kam gi una dis kwik update. Dis mɔnin, di pa lɛf na in os, we na Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, we na wi presidential candidate fɔ June 24, 2023 election, ɛn wi president awaiting. By the power of God, very soon, we Sierra Leoneans go boast of good leader, good president by God power. So we dɛn kam, dɛn kam rich. Can you imagine, mi pipul dɛn? I go bit ɛnibɔdi imagination we min wɛl fɔ di APC party, min wɛl fɔ Sierra Leone. Dɛn go mit di gate, di ɔfis, di gate fɔ klaym ɔp to di pa in ɔfis. Di gate fɔ ɛnta to di pa in ɔfis, the flag bearer and the presidential candidate and the leader of the party in ɔfis. Dɛn go mit tu padlɔk pan am. Dis tu padlɔk we dɛn mit pan am, dɛn lɔk di ɔfis bifo di pa. So we dɛn de kɔl ɛnibɔdi, kɔl National Secretary General, kɔl ɔl di wan we dɛn kɔl, dɛn se dɛn nɔ no udat lɔk di ɔfis. Dɛn nɔ no udat, nɔbɔdi nɔ ebul fɔ ansa se yɛs, na mi lɔk di ɔfis, ɔ na mi se lɛ dɛn lɔk di ɔfis, ɔ na dis so so pɔsin. Nɔbɔdi pan dɛn ɔl. Bɔt tank Gɔd inɔf, tank Gɔd inɔf to di yut dɛn we dɛn grap, dɛn se, dɛn go, oke, if dɛn dɔn lɔk dis ɔfis, dis ɔfis nɔ bilɔng to Lansana Dumbuya o. Dis ɔfis nɔ bilɔng to Minkailu Mansaray. I nɔ bilɔng to nɔbɔdi. I bilɔng to di APC pipul dɛn. So whosoever we, as lɔng as di Women's Youth Congress, dɛn sɛf de pan dis ɔfis, dɛn dɔn invayt Dr. Samura Matthew Wilson Kamara to mitin. Nɔbɔdi nɔ go kam, nɔ sɔpoz, dis ɔfis, i bilɔng to wi ɔl. Dɛn sɛf, wetin dɛn du, dɛn go fɛn ba, dɛn kam, dɛn brok di tu padlɔk, dɛn opin di ɔfis. At the end, di pa, dɛn ɛnd ɔp fɔ gɛt access to di ɔfis. Dis na di, e Allah. Yu no, na dis we wi kin de tɔk, sɔm pipul dɛn kin ɔlwez fil se nɔmɔ wi de agens sɔm satin pipul dɛn. Dis tin we de apin so, a nɔ ɛva ɛn ɛva si am na ɛni political party na di ol wɔl. A swɛ to mi Gɔd. Di ol motive of political party na fɔ lɛ yu win ilɛkshɔn, lɛ yu go into election, yu win ilɛkshɔn, dɛn yu fɔm a gɔvmɛnt as a political party. Bɔt na di onli ɛgzɛkyutiv, na di onli political party dis a si pipul dɛn de in pozishɔn, dɛn de in ɛgzɛkyutiv pozishɔn. Dɛn de fɛt fɔ lɛ di pati nɔ kam na pawa atɔl, lɛ di pati nɔ ol pawa bikɔs of individual ɔ dɛn yon selfish gain. Ah, this is very, very sad. I disturb mi. A swɛ to mi Gɔd, dis, wetin mek a de bring ɔl dis tin? Na una, we una sidɔm yanda, we una de na dɛn vilej dɛn, dɛn de go ful una, kam rɛjista fɔ 2028, kam rɛjista. Lɛ una no se sɔm of dɛn ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn nɔ plan wɛl fɔ dis APC pati. Dɛn jɔs want fɔ lɛ una kɔntinyu fɔ sɔfa na di an ɔf Maada Bio. It's high time fɔ naw una bigin rili tek drastic action agens dɛn pipul ya we dɛn de tawa. E, wi de kam rɛjista. Na fɔ dis, na fɔ dat. There is no way. Registration nɔ de ɛva pas. Yu ɔndastand? Lɛ una si wetin de apin. Above all, yu no, mi de ɔp. Oke, a jɔs disayd bikɔs a nɔ ebul bia it. Mi na we krawd, we di ples kin it tumɔs, we pipul gɛda, di ples fan nɔ de. A jɔs disayd fɔ kam dɔŋ fɔ lɛk kam tek briz. A de wit sɔm sikyuriti dɛn na do. Guess what? A jɔs si wan bɔbɔ de kam wit fia. Na di pati ɔfis insay lita. Dɔti dɔti bɔbɔ. Dɛn kus bɔbɔ dɛn. Na a se, "Wetin apin?" Na di sikyuriti dɛn ɔl drɔ atɛnshɔn. Na i kam, "Wetin apin? Udat sɛn yu fɔ go bay fiɛl?" I se na fɔ mek faya. Mek faya, na yu de kam mek faya wit pɛtrol? We di ɔda man aks am, na i se, wɛl, na wan man, na wan pɔsin sɛn am fɔ lɛ i go bay fiɛl, fɔ lɛ dɛn go kam layt faya, lɛ dɛn go kam sɛt faya. Ey! Allahu Akbar. Pas we dɛn ol di fiɛl na di bɔbɔ in an ɛn drayv am lɛ i go. Lɛ una si di bad motiv, di bad plan ɔf dɛn pipul dɛn ya. Wetin na bin di plan? Na fɔ go put faya pan di pati ɔfis? Wetin na bin di plan? Na fɔ go bɔn pipul dɛn motoka dɛn? Wetin na bin di plan? Na Gɔd wan gren na in no. Na Gɔd wan gren na in sabi. Guess what? Chericoco, dɛn invayt dɛn ɔl o. Dɛn invayt yu pan di mitin. Ɔl di wan dɛn sɛf we na yu yu bɔs, dɛn ɔl sidɔm de naw. Dɛn in jɔs de kam dɔŋ, in kam dɔŋ, bru, go insay motoka, i kɔmɔt. I nɔ de ivin stɛdi na di ples. Yu no, rili, tin dɛn we de apin na di APC pati, walahi, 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 if a bi mi, lɛ wi fɔgɛt bɔt di nashɔnal chiaman fɔs. Luk, bikɔs ivin di ol wɔl naw, ivin we wi de yɛri UN, UN, dɛn se UN Sɛkritri Jɛnɛral. Sɔm man nɔ ivin no udat na UN prɛsidɛnt, bɔt dɛn se di UN Sɛkritri Jɛnɛral. Ɛn Sɛkritri Jɛnɛral, ɛni ɔganayzeshɔn, a vɛri pawaful pozishɔn da wan, a vɛri pawaful man da wan de. Na di Sɛkritri Jɛnɛral dis, i dɔn alaw dɛn dɔn dɔn am, dɛn dɔn adɔn am, dɛn dɔn, in onli de tren pipul fɔ lɛ in pɔlitikal pati nɔ kam na pawa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. A nɔ ɛva si dis man in tayp. Yɛs. Guess what? Bɔt yu no Gɔd? Wi ɔl de sav am, wi de pre to Gɔd 24 awa. A biliv se dis man in kɔnshɛns sɛf go de jɔj am se, a, wetin a de du so, i kɔrɛkt? I nɔ kɔrɛkt? Mɔtalman. Na dis, mi fambul dɛm, na in apin na di pati ɔfis. Yɛ? Bɔt dis mɛsej mek a sɛn am to di sikyuriti ɔf Dr. Samura Matthew Wilson Kamara, ɛn ɔlso di wɛl-minin APCians we de na da ɔfis, ɛn ɔlso di Women's Congress lida, ɛn ɔl di uman dɛn we dɛn kɔl ɔp dis mitin ɛn invayt Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. A wan lɛ una no se Gɔd Ɔlmayti Allah dɔn put di op ɔf Sierra Leoneans dɛn tru Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. Una dɔn invayt am wit una rɛspɛkt as a uman dɛn, bikɔs i stand fɔ una rayt. Una dɔn invayt am bikɔs i biliv se i de kam fɔ kam sav una. Duya, a wan lɛ una vɛri, vɛri, vɛri bi kiaful ɛn tek a gret kia ɛn fokɔs. Dis na di tin dis we i dɔn go ɔn na do. If una nɔ biliv, una kam dɔŋ ɛn go aks di sikyuriti dɛn, dɛn go tɛl yu ɛgzakt wetin a dɔn tɛl una se na so i apin. Wi aks di bɔbɔ, na ya yu de kam, yu de go bay, udat sɛn yu fɔ go bay at dis krawd lɛk dis, go bay fiɛl fɔ se dɛn de kam layt, fɔ de layt faya? Na pɛtrol dɛn de tek layt faya? Na pɛtrol dɛn de go tek mek faya? Allahu Akbar. Mi fambul, na dis na in apin. Ɛn ɔl una di midia man dɛn, Council of APC Media Bloggers and Auxiliary, we una de na da patikyula, we ɔl de na dis patikyula ɔl. Pliz, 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 a de tɛl una vɛri, vɛri bi kiaful ɛn fokɔs. Ɛn una kɔl to di atɛnshɔn ɔf sɔm big man dɛn we de de arawnd Dr. Samura Kamara ɛn di sikyuriti dɛn we de arawnd Dr. Samura Kamara se dis na di sityueshɔn. Mi de fɔ ɔbzav, ɛn wetin a ɔbzav, a go de fɔ pɔmp di mɛsej to una. Dis na mi mɛsej. Sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, amin. As di mitin de go ɔn, as ɛvritin, wi gɛt fɔ de ɔpdet una. Tɛnk yu.